баршаңызды келіп жеткен жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әр отбасына дендеріңізге саулық, өмірлеріңізге бақыт, жаңа жыл жаңа табыстармен, жаңа жетістіктермен, жаңаша жақсылықтармен сіздерді қуанта берсін. Қандай жақсылық бар, бар жақсылықтың барлығын тілейміз. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, тыныштыққа ештеңе жетпейді. Жылдан жылға аман есен жете берейік. Баршаңызды тағы да шын жүректен жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Жаңа жыл құтты болсын. Келер жылы бізге тек қана жақсылық әкелсін.